ragione col fisico. Chiamatevi i blocchi! Parlare! Chiama il blocco! testa!